Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mơđung kơ tơlơi yit lê. Anŭn anai tơlơi yit lê anai lĕ mơ̆ ta ƀuh lu mơnuih, kơ tơlơi ta ƀu thâo krăn ôh, kơ bruă lŏn čar Việt Nam hơdôm čô ƀing mơnuih ayăt ñu. Anŭn lĕ jing Việt Nam hlơi ñu. Či ƀơi lŏn ala kơ ñu. Anŭn kơ mơi hmâo črăn lan biă mơ̆ng mơnit anai mơi mơdah pơtă brơi hăng tơlơi yit lê. Brơi kơ abih bang phung djuai mơnuih laih dơ̆ng ta thâo krăn kơ bruă lŏn čar. Hiư̆m pă Yuan anai lĕ ñu kơdŏp năng mơ̆n. Wơ̆t kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Anŭn yơh lĕ ƀôn sang ta ƀuh laih kơ tơlơi anai. Tui hăng kơnuk kơna Việt Nam hăng Campuchia, laih wơ̆t Lào. Anai lĕ Campuchia hiư̆m pă ta ƀuh lĕ ñu kiăng mă glaĭ lŏn ala guai kơ ñu. Ƀơi anih lŏn Sài Gòn. Anŭn lĕ lŏn ñu yua Khmer Krom. Yua anŭn lŏn anŭn Khmer Krom kah kơ hmâo ta lu lŏn ala anŭn ta ƀuh kơdră ta rah kiaŏ tui bản đồ thế giới. Hiư̆m pă ta ƀuh lŏn anŭn lŏn Campuchia kơ. Dah ñu pă guai. Anŭn hăng anai lĕ sơkai Thủ tướng Việt Nam, Campuchia Hun Manet. Mơdah đĭ anăp anai yơh ñu kơñăm mă bruă laih dơ̆ng kiăng pơtă tơlơi guai. Lào hăng Việt Nam và Campuchia. Yua tơlơi guai anŭn lĕ ka ƀu hmâo hiam kơ ñu yua djơ̆ sĭt ôh. Yua anŭn kiăng pơdjơ̆ glaĭ. Ñu ngă kơ lĕ yua ñu ƀuh laih tui Kur Campuchia anŭn lĕ ñu ƀuh jing Thái mă lŏn ala gơ̆. Jing kiaŏ tui kŭt mŏk đưm tui ñu ƀu găl ƀu djơ̆ ôh tui kŭt mŏk hơđăp anai, brâo anai. Anŭn kŭt mŏk ta thâo lĕ mơ̆ng blung ta anet đôč 1 mét đôč săm hiư̆m pă. Đu boh lŏn đa ƀơ̆ng 2.000 hecta, 3.000 hecta tăm yơh, anŏ boh kơpui ñu mơ̆ng kŏ ñu 1 mét, 2 mét đôč. Tui anih ñu yua Sibhia, tháp Sibhia. Mơ̆ng anŭn či kơ 50 mét đôč. Săm hiư̆m pă, wơ̆t arăng tơpă kơ lĕ đa tŭm čuk hecta, anŭn ană ƀôn sang čar Kur dŭng ai tăm yơh, kơ tơlơi hăng kơnuk kơna kơ čar Thái. Anŭn yua mơ̆ng anai tơlơi tlah kơđi, ƀơi anih Singapore tơ ñu tơlơi črông sai kơ bruă anai lĕ. Jing tơlơi găl lŏn ala, jing pă kiaŏ tui guai lĕ jing gah čar Thái Lan. Anŭn anai Campuchia ñu lĕ mơ̆ng mơi tui, ƀing ih tui mă glaĭ lŏn, kơ mơi tui mă mơ̆n lŏn mơi mơ̆ng anih kơ Việt Nam, laih dơ̆ng hăng Lào wơ̆t Campuchia lĕ. Mơi tui mă lŏn mơi, yua guai pơpă guai pơčĕ anŭn mơ̆n. Anŭn kơ mơi hmâo sa video, brơi ih sem lăng ih hmư̆ pơtên ƀuh klă kơ tơlơi video pơtlon anai ayŏng adơi met wa. Tơdah mơi ruă wê mă ka pơtôm nôm anai lĕ tơlơi pơhiăp Yuan. Ñu yua làn sóng quốc tế, phải đặc biệt chú ý, ñu kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi mơthưr ƀuh kơ bruă. Tơlơi lŏn čar Kur, ñu kiăng mă bruă anăp anai, kơ bruă hơdră, hăng tơlơi guai. Anŭn kơ Việt Nam tơdah arăng mă glaĭ lŏn ala čar Kur. Čar Kur tui mă glaĭ lŏn ala Campuchia, ƀơi anih lŏn Sài Gòn, čar kơ anŭk Sài Gòn, ñu pă ta ƀuh. Tơlơi Việt Nam. Ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Ƀôdah ñu kiăng djơ̆ mơ̆n ñu pơdơ̆ng blah. Anŭn mơi brơi sem hmư̆. Tơlơi biă ƀu ƀah. Tế phải đặc biệt chú ý, vấn đề này không chỉ đơn thuần là những đường ranh giới trên bản đồ. Nó liên quan trực tiếp đến chủ quyền, lợi ích chiến lược và cả những mối quan hệ đã được xây dựng và gìn giữ suốt hàng thập kỷ qua. Quan trọng hơn, động thái của Campuchia còn được xem là tín hiệu cho thấy một sự thay đổi rõ rệt trong chính sách đối ngoại, từ thận trọng sang chủ động, thậm chí là quyết liệt hơn. Nhưng điều gì đang thực sự diễn ra phía sau những tuyên bố này? Đây có phải là bước đi chiến lược để khẳng định vị thế của Phnom Penh trong khu vực, hay chỉ là một phép thử chính trị nhằm tạo đòn bẩy trong các cuộc đàm phán sắp tới? Và điều quan trọng hơn cả, nếu tranh chấp biên giới leo thang, liệu điều này có đẩy quan hệ giữa Việt Nam, Lào và Campuchia đến bờ vực căng thẳng? Quý vị nghĩ sao? Liệu đây sẽ là một cơn sóng ngầm âm ỉ hay khởi đầu cho một cơn địa chấn ngoại giao tại tiểu vùng Đông Dương? Hãy cùng chúng tôi đi sâu phân tích để làm rõ những ẩn số này trong phần tiếp theo. Để hiểu rõ hơn về căng thẳng biên giới giữa Campuchia với Việt Nam và Lào, chúng ta cần nhìn lại một bức tranh lịch sử phức tạp đã kéo dài hàng thế kỷ. Khi thực dân Pháp đặt ách cai trị lên bán đảo Đông Dương từ giữa thế kỷ 19, họ đã vẽ lại những đường biên giới theo ý Anŭn yơh tơlơi lŏn đưm đă ră hlâo dih čar Prăng ñu tŭm ba nước Đông Dương. Anŭn tơlơi ba nước Đông Dương anai lĕ hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi tlah tlâo kơtrĕč kơ lŏn čar, mơ̆ng anŭn Việt Nam, Campuchia, Lào. Ñu kŭt mŏk anai. Anŭn Lào anai tui lĕ čar Campuchia lĕ lŏn ñu mơ̆n kơ čar Sài Gòn kơ djơ̆. Dah kiaŏ tui kŭt mŏk anŭn. Pơ ƀing Lào dơ̆ng, či ƀơi lŏn anai. Lŏn Việt Nam mơ̆n, mơ̆ng mă glaĭ guai Việt Nam. Yua ta thâo, brơi ta thâo. Mơnuih Hmông anai lĕ đưm đă ră hlâo dih lŏn čar Hmông kơ. Yuan pô anai lĕ Hà Nội anai lĕ ƀu hmâo lŏn ôh. Gah miền Bắc mơ̆n, ƀu hmâo Yuan, Yuan mơ̆ng RC dih, ñu kiaŏ tui kơ mŭt tơma ƀơi anai lŏn čar ngă. Pô, Yuan pia čar Yuan iâu thơ ký, Yuan tơlơi Jrai tơlơi čan tông kơ Prăng đôč. Nong kơnăm dram gơnam anai. Laih dơ̆ng boh sum ao Prăng anai. Ngă hlŭn Prăng đôč yơh, ñu mŭt tơma đôč anŭn. Anŭn hmâo tơlơi rŭng trŭn blah anai pă, kiaŏ tui ta ƀuh hăng ñu blah hăng Nhật. Blah hăng Nhật, ñu pă hmâo tơlơi tui hĭ laih dơ̆ng brơi kơ tơlơi tui hăng găl čar Prăng tŭ bit laih mŭt tơma anŭn anai pă. Kơ lŏn čar Hmông. Ƀơi anih ñu iâu kơ tơlơi miền Bắc dih. Anŭn yơh hmâo khua Hmông đưm đă ră hlâo dih hmâo ñu yap khua Hmông ñu iâu Vàng Pao. Kơ tơlơi lŏn čar kơ pô. Samơ̆ Yuan mŭt tơma hiư̆m pă. Suă ƀơi pih, lŏm pih păng. Ƀu hmâo lŏn ala, mơnuih Hmông ôh, lĕ lŏn ala ñu. Anŭn yơh truh mơ̆n truh pơ anai hiư̆m pă ta ƀuh, ñu lĕ jing lŏn kơ ñu yơh. Anŭn tơ Prăng đưm đă hlâo ñu kơ pơrwê rơkiao hlâo Prăng păk lĕ hiư̆m pă ñu jao ñu pơtlaih hĭ, tách klâo kơ tách ba miền. Ñu iâu ba nước Đông Dương. Anŭn hơnai tơ ba nước Đông Dương tơlơi Prăng kăn đưm ka ƀu găl hơnai ñu kiăng pơrpă kơ lĕ kiaŏ pơ anŭn tơ bản đồ thế giới arăng pơčŭp vệ tinh pơtlông tơlơi jing lŏn ala Sài Gòn lĕ lŏn ala kơ čar Kur gơ̆. Anŭn tơdah Việt Nam kơ ñu pơkơdơ̆ng hăng hơdră anai pă dua boh čar lĕ arăng kiăng ngă kơ ñu yơh. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yet lĕ dơ̆ng hăng tơlơi pơdah klă ană ƀôn sang sem lăng. Ý chí của mình không dựa trên yếu tố địa lý tự nhiên, lịch sử hay cấu trúc dân cư. Những đường ranh giới này được vạch ra với mục đích duy nhất là phục vụ cho công tác quản lý và khai thác thuộc địa. Chính vì vậy, những gì họ để lại không phải là những đường biên giới công bằng và hợp lý, mà là những vết cắt ngẫu hứng, thiếu căn cứ thực tiễn. Hệ quả là nhiều khu vực sinh sống xen kẽ của các cộng đồng người Việt, người Khmer hay người Lào bị chia cắt một cách tùy tiện. Khi các quốc gia trong khu vực lần lượt giành được độc lập, những ranh giới tưởng chừng chỉ là những vạch bực trên bản đồ lại trở thành những vấn đề chủ quyền nhạy cảm, gắn chặt với niềm tự tôn dân tộc và lợi ích chiến lược của từng nước trong quan hệ với Việt Nam. Campuchia cho rằng một số khu vực ở Tây Nam Việt Nam bao gồm Kiên Giang, An Giang và Tây Ninh, vốn là những vùng đất từng thuộc về vương quốc Khmer cổ. Họ lập luận rằng trong giai đoạn từ thế kỷ 17 đến 18, khi các chúa Nguyễn mở rộng lãnh thổ về phía Nam, những vùng đất này dần bị sáp nhập vào lãnh thổ Đại Nam. Với Lào, câu chuyện cũng tương tự, một số khu vực đồi núi nằm dọc đường biên giới hiện nay từng được xem là lãnh thổ của đế chế Khmer hùng mạnh trong quá khứ. Đối với Phnom Penh, đây là những phần đất đã bị mất theo dòng chảy lịch sử, và việc làm rõ chủ quyền là điều họ vẫn nuôi hy vọng thực hiện. Có thể thấy, những tranh chấp này không phải là mâu thuẫn xuất phát từ sự thù địch giữa các dân tộc, mà phần lớn là hệ quả của những sắp đặt từ thời thuộc địa. Thế nhưng, chính vì gắn liền với lịch sử và cảm xúc dân tộc, mọi động thái liên quan đến biên giới đều trở nên nhạy cảm, dễ bị diễn giải theo hướng đối đầu nếu không được xử lý bằng sự thấu hiểu và thiện chí. Tranh chấp biên giới giữa Campuchia với Việt Nam và Lào không chỉ là vấn đề cảm xúc hay lịch sử, đằng sau đó là cả một hệ thống cơ sở pháp lý mà mỗi bên đều khẳng định là vững chắc và có giá trị trong quan hệ quốc tế hiện đại. Về phía Việt Nam, lập trường chủ quyền được xây dựng dựa trên cả yếu tố lịch sử lẫn pháp lý. Quá trình mở rộng lãnh thổ về phía Nam từ thế kỷ 17-18 được ghi nhận rõ ràng trong nhiều tài liệu, chứng cứ và ghi chép lịch sử. Theo đó, các vùng đất hiện nay thuộc Kiên Giang, An Giang, Tây Ninh đã sớm trở thành một phần của lãnh thổ Đại Nam và được quản lý liên tục, không gián đoạn. Không chỉ dựa trên cơ sở lịch sử, Việt Nam còn có một hệ thống hiệp định phân định biên giới được ký kết với Campuchia qua nhiều giai đoạn năm 1983, 1985 và 2005. Những hiệp định này không chỉ được cả hai bên thừa nhận mà còn được quốc tế công nhận với sự giám sát của các tổ chức uy tín như Liên Hợp Quốc. Đây chính là nền tảng pháp lý để Việt Nam khẳng định rằng các đường biên giới hiện nay là hợp pháp, ổn định và không thể bị thay đổi một cách đơn phương. Anŭn yơh tơlơi Việt Nam ñu pơhiăp hăng tơlơi yet lĕ anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ ñu lĕ kơ tơlơi dah ƀuăn krong pih leh kơ tơlơi guai anai lĕ. Tơdah Campuchia ñu mă kơ lĕ ñu djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ƀuăn ƀuăn, samơ̆ lĕ djơ̆ ƀu kŭt mơ̆k anai lĕ hơđăp tih anai lĕ arăng khŏm mă kơ lĕ. Anŭn yơh Việt Nam hơnai lĕ ñu rŭng tăm yơh kiăng kơ tơlơi pă, kiăng pơlăm hĭ Campuchia, Campuchia ñu ƀu. Anŭn mơ̆ tơlơi čun tơlơi ayŏng adơi met wa khŏm tơ ƀuôn sang, ih ƀuh yơh Việt Nam hăng Campuchia mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng blah prŏng. Tơdah tơlơi Campuchia ñu ngă mơsĕ anŭn lĕ Việt Nam lĕ mơnuih kơ Việt Nam lĕ ƀơi anih lŏn, ñu iâu lŏn Sài Gòn lĕ lu mơnuih mă. Ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ tui hơnai čar Iap Thái hăng čar Campuchia hmâo ană ƀuôn sang kơ ñu pơkơdơ̆ng tơrai. Anŭn hmâo mơnit mông dơ̆ng met wa ah bơni ta ƀan lăn la ƀing sem lăng, hmâo mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơdah, brơi ană ƀuôn sang sem lăng, hmâo tơlơi truh, hlâo rơkơi mơdah lăm mơ̆, Anŭn ră anai mơi tlaih čun brơi đah, brơi đah kơ mơi ƀuh, ră anai mơi pơčah kơ ƀiă mông đôč, kâo khăp pap abih bang kâo ih kah pha lum mơnuih thâo mơ̆ng anai pơ anăp cộng sản.